សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំយកមេរៀនភាសាអង់គ្លេសជាប្រយោគមកចែកម្លែកជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាទៀតហើយតោះអញ្ចឹងយើងចូលមើលប្រយោគយើងហើយមុននឹងចូលទៅដល់ប្រយោគសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច like subscribe channel របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងណាអរគុណច្រើន It doesn't matter It doesn't matter វាមិនអីទេឬក៏យើងអាចបកបានមួយទៀតថាវាគ្មានជាបញ្ហាអ្វីទេ Plucking flower is prohibited. Plucking flower is prohibited. ការបេះផ្កាត្រូវបានហាមឃាត់ We both like each other. We both like each other. ពួកខ្ញុំចូលចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមក What's your phone number? What's your phone number? តើទូរស័ព្ទរបស់អ្នកលេខប៉ុន្មាន May God bless you. May God bless you. សូមព្រះប្រទានពរអ្នក This is not fair. This is not fair. នេះមិនយុត្តិធម៌ទេពាក្យ fair បានន័យថាយុត្តិធម៌ឬក៏ស្មើបានន័យថាវាមិនយុត្តិធម៌មិនស្មើភាពចឹងណា I hate you. I hate you. ខ្ញុំស្អប់អ្នក I talk with him. I talk with him. ខ្ញុំនិយាយជាមួយគាត់ What is your contact number? What is your contact number? តើលេខទំនាក់ទំនងរបស់អ្នកលេខប៉ុន្មាន What do you want to do? What do you want to do? តើអ្នកចង់ធ្វើអ្វី Are you there? Are you there? តើអ្នកនៅទីនោះទេ What would you like to have? What would you like to have? តើអ្នកចង់បានអ្វីពាក្យគួរសមណា Forget it. Forget it. ពាក្យ forget ជាធម្មតាយើងប្រែថាភ្លេចតែវាក៏មានន័យមួយទៀតថាបំភ្លេចដែរ Forget it បំភ្លេចវាចោលចុះ Who will cooperate with you? Who will cooperate with you? តើអ្នកណានឹងសហការជាមួយអ្នក It was nice to talk with you. It was nice to talk with you. រីករាយដែលបាននិយាយជាមួយអ្នក Can you please repeat that? Can you please repeat that? តើអ្នកអាចនិយាយឡើងវិញបានទេឬក៏តើអ្នកអាចនិយាយម្ដងទៀតបានទេ As soon as possible. As soon as possible. ឲ្យបានឆាប់តាមដែលអាចធ្វើទៅបាន When will you reach? When will you reach? តើអ្នកនឹងទៅដល់នៅពេលណា Call me back. Call me back. តែត្រឡប់មកខ្ញុំវិញ The terms were finalized. The terms were finalized. លក្ខខណ្ឌត្រូវបានបញ្ចប់ What's your name? What's your name? តើអ្នកឈ្មោះអ្វី See you. See you. ជួបគ្នាពេលក្រោយ The matter is clear. The matter is clear. បញ្ហាគឺដោះស្រាយហើយ I appreciate it. I appreciate it. ខ្ញុំកោតសរសើរ What did you say? What did you say? តើអ្នកបាននិយាយអ្វី Be calm. Be calm. ស្ងប់ស្ងាត់
How much is that How much is that តើវាតម្លៃប៉ុន្មាន What can I do for you What can I do for you តើខ្ញុំអាចធ្វើអ្វីសម្រាប់អ្នក I hope you understand I hope you understand ខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកយល់ Do you have some money Do you have some money តើអ្នកមានលុយខ្លះទេ Do you need anything Do you need anything តើអ្នកត្រូវការអ្វីទេ I don't know telling a lie I don't know telling a lie ខ្ញុំមិនចេះនិយាយកុហកទេ I invited him to tea I invited him to tea ខ្ញុំអញ្ជើញគាត់ឲ្យផឹកតែ Don't worry Don't worry កុំបារម្ភ How are things going How are things going តើគ្រប់យ៉ាងយ៉ាងម៉េចដែរ What do we call this in English What do we call this in English តើយើងហៅថាអ្វីជាភាសាអង់គ្លេសឬក៏យើងហៅវាដូចម្ដេចនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេស This is not a joke This is not a joke នេះមិនមែនជារឿងកំប្លែងទេ I hope so I hope so ខ្ញុំសង្ឃឹមដូច្នេះដែរឬក៏យើងអាចន័យមួយទៀតថាខ្ញុំក៏សង្ឃឹមអញ្ចឹងដែរ Which that fall on Sunday Which that fall on Sunday តើការបដិឆេទណាមួយទៅនៅថ្ងៃអាទិត្យ I am very pleased to meet you I am very pleased to meet you ខ្ញុំរីករាយណាស់ដែលបានជួបអ្នក Watch out Watch out ប្រយ័ត្ន Do you want to join me Do you want to join me តើអ្នកចង់ចូលរួមជាមួយខ្ញុំទេ I will catch you soon I will catch you soon ខ្ញុំនឹងតាក់ទងអ្នកឆាប់ៗ Don't move Don't move នៅឲ្យស្ងៀមកុំរើកុំកំរើកពាក្យនឹងអាចមានន័យច្រើន Don't do this Don't do this កុំធ្វើបែបនេះ We do not travel first class We do not travel first class យើងមិនធ្វើដំណើរថ្នាក់ដំបូងទេ Please be seated Please be seated សូមអង្គុយចុះ Let it be Let it be ពាក្យ let it be ហ្នឹង let it be ហ្នឹងបានន័យថាចេះអ្វីដែលកើតឡើងហើយបដ ாய் ឲ្យវាតាមតាណាវាទៅឲ្យវាទៅអញ្ចឹងទៅឲ្យវាទៅអញ្ចឹងចុះ Allow me to introduce myself Allow me to introduce myself អនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំណែនាំខ្លួន He looks rather nervous He looks rather nervous គាត់មើលទៅព្រួយបារម្ភណាស់ What is your problem What is your problem តើអ្នកមានបញ្ហាអ្វី Please help yourself Please help yourself សូមជួយខ្លួនអ្នកមានន័យថាគេឲ្យយើងធ្វើអ្វីមួយដល់ខ្លួនឯងហ្នឹងគេប្រើពាក្យ Please help yourself Doesn't matter Doesn't matter មិនសំខាន់ទេ It's up to you It's up to you តាមតែចិត្តរបស់អ្នកចុះ Put the books in order Put the book in order ដាក់សៀវភៅទៅតាមលំដាប់លំដោយ
I will call you later I will call you later ខ្ញុំនឹងទូរស័ព្ទទៅអ្នកនៅពេលក្រោយ The examination will start on Monday The examination will start on Monday ការប្រឡងនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃច័ន្ទ Thank you for inviting us Thank you for inviting us អរគុណសម្រាប់ការអញ្ជើញពួកយើង How disgusting How disgusting គួរឲ្យខ្ពើមណាស់ Are you coming Are you coming តើអ្នកមកទេ Could you stay away from my stuff Could you stay away from my stuff តើអ្នកអាចនៅឆ្ងាយពីរបស់ខ្ញុំបានទេ I have no idea I have no idea ខ្ញុំគ្មានគំនិតទេខ្ញុំគ្មានយោបល់ទេ Have you won the watch Have you won the watch តើអ្នកធ្វើឲ្យនាឡិកាខូចមែនទេ I am feeling tired today I am feeling tired today ថ្ងៃនេះខ្ញុំអស់កម្លាំង Sorry for the inconvenience Sorry for the inconvenience សូមអភ័យទោសចំពោះការរអាក់រអួល How dare you How dare you តើអ្នកហ៊ានយ៉ាងម៉េច Let's catch up Let's catch up តោះជជែកគ្នា Why are you upset Why are you upset តើអ្នកអន់ចិត្តរឿងអ្វីហេតុអ្វីបានជាអ្នកតូចចិត្ត Good day to you sir Good day to you sir សូមឲ្យមានថ្ងៃល្អ Follow me Follow me តាមខ្ញុំ He owed the shopkeeper $50 He owns the shopkeeper $50 គាត់ជំពាក់ម្ចាស់ហាង$50